Namhlanje sikule ndawo yaseNtabuzuko sizo ngqina esikubonileyo sithethe esikwaziyo kwintetho besizenza zephondo. Enye yezinto ebesigxile kuyo yindlela yokuvuselelwa kwamashishini, ingakumbi kweza ndawo zasakuba zindawo ezidala amathuba omsebenzi, oodimbaza, ooBerlin njalo njalo. Silapha ke ngokule ndawo yeNtabuzuko lesiyibiza ngoba yiBerlin, siyazi ngoba yiBerlin. Sizohambela enye yeecompanies eyathi yaziveza kulaa ngqungquthela kapresident yabatyali zimali, isithi nayo ikhona izazotyala imali kule ndawo engange-450 million izovuselela ezi factories zilapha eBerlin. Yikhampani enikwe umsebenzi nguMercedes. Kulaa meko yaseMercedes-Benz yohlengahlengiso lokunikwa amathuba abantu ebebeloko bengenamathuba osebenza phaa. Uyawuzazi iikhampani ezenza imoto apha eSouth Africa kudala zikhona, ziqabele koo-70 to 8 years zisebenza apha, kodwa abantu abamnyama nabantu balapha eSouth Africa bebengathathi inxaxheba kakhulu. Ubuthi nobufuna u-CEO uhambe uyomthatha eEurope, nobufuna iskill esithile, isakhono esithile uyosithatha eEurope. Ngoku sinekhampani, yikhampani yokuqala yabantu abamnyama e-ownwa ngabantu abamnyama yonke eyenza le investment. Siyazingca kakhulu ngoba sibe nabantu bamanyani abokushishina, not le nto siyibonayo abantu abafuna uba kushishino kuba befuna iindlela ezimfutshane zobheka emalini. Abantu abazawuthatha imali yabo bazoyigalela apho kuba befuna uncedisa ilizwe likhule, bedala amathuba omsebenzi. So silapha ke namhlanje sizowuqwalasela loo nto. Izawuzovulwa le khampani njengoba nditshilo, zawucela upresident aze ngokwakhe. UMercedes siyamazi uba unikwe elinye ithuba lokokuba akhuphe the second generation yeMercedes, the W206 lesithetha ngayo. Somewhere in July loo nto izawube isenzeka. Upresident zamcela ukuba isummit yakhe isidalele amaduna namathokazi. Silapha namhlanje ngenxa yoba isummit yakhe yaqokelela abatyali izimali, bavela abatyali izimali besithi bafuna uzotyala izimali. Nalapha e-Eastern Cape siyaxhamla, yenye yeecompanies ezo. Zininzi ke ziyasebenza kwindawo ngendawo. Sithe sizawuzihambela zonke njengoba besitshilo kwintetho yephondo. Siqalile ke ngoku namhlanje, sizawuthi chu sibonisa isakhono. Iteknoloji efakwe apha iyamangalisa. Ithetha ukuthi abantwana funeka bebheke esikolweni. Funeka siyazi ukuba kule minyaka izayo sityala imali apho sifuna izakhono ezizawukhulisa ezoqoqosho kwiphondo lethu. So sijonge loo nto, sizawusebenzisana ke ne-private sector naye wonke umntu, siqokelela abantwana, abantu abangoomama ingakumbi bahambe bawunika uqeqesho olufanelekileyo bazosebenza apha. Ayonto inosebenza tata le. Teknoloji lapha ifuna nabani na oyi-operator to come and operate. So sifuna usebenzisana kakhulu kuloo nto. Siyayibulela le investment lapha kukufezekiswa nokuzalisekiswa kwamadinga.